Ziouv Tin-Hungh. Mbuo sai mienh laangc zaux njiec, wuom Ziouv nqaai, Ziouv jiex ndoqv zorng, Ziouv laengz bun nyei Kaa^naa^an longx nyei guoqv, gengh longx sienx fim, Ziouv haih duqv zingh. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gauh, laangc zaux cai, wuom Ziouv nqoi, naaiv maaih sienx fim, zoux Ziouv nyei gauh, maaih gunv aqv, sienx Ziouv tengx, lomh nzoih cuonx qaqv, zoux ziangh mbuoqc gorngv. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buonc yaac huoqv maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Longc sienx fim yangh nyei jauv, lorz ziangh maengc gengh aqc nyei, maaih hungh haic duqv buangh Ziouv, sienx dingc oix duqv Ziouv laengz bun nyei. Longc sienx fim sienx taux daauh, buangh longc faix ciev, yaac sienx wuonv Ziouv. Muangx Ging-Sou, ei jienv zoux, zoux nyei sic, doix gorngv waac, zuqc maiv noic, yaac diev kouv, yiem naaiv seix zaangc, haiz Ziouv nyei aiv, cingx funx duqv ziemx zuoqv nyei, Ziouv kuh naamh nyouz, longx nyei kuh bouh. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buonc yaac huoqv maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Sienx fim se mangc maiv buonc, mv baac sienx za'gengh zien, weic Tin-Hungh maaih gorx-youz, ninh laengz nyei waac gengh ei jienv zoux, Ziouv laengz nyei maaih haaix ndorm mbuo sienx taux daauh, taux mueiz ziouc duqv. Maaih sienx fim, Ziouv hnamv Ziouv, jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv cingx nzengc mbuo, taaih njang-laangc Ziouv, laengz diev kouv, sienx longx Ziouv, laengz sieqv nyei maengc, weic Ziouv Yesu. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buonc yaac huoqv maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Zorqv zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, haih gengh longc hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih muonz mbuo maaih biei laanh laav, mbuo maaih biei laanh. Mangc gaax guv lienh fin-saeng mingh haaix ndortv yaac fai mienh mbuox deix mienh muoz gaax liemh zorqv yietv fin-saeng mbuo oc. O, ih muonz lengc jeiv nyei guv lienh fin-saeng duqv bieqc daaih oc, maaih deix gong nyauv daaih hnangv nor, norm leiz-baaix orqc, guv lienh fin-saeng duqv bieqc. Mv baac maaih yie mbuo biei dauh yiem naaiv nyei oc, maaih Hiuv Fuqv fin-saeng, maaih Yiem Fuqv fin-saeng, maaih Zanc Fin fin-saeng caux jienv yie laai oc. Zorqv yie bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun fin-saeng oc. Zorqv yie yietc zungv oc mienh muoz. Fih hnangv nyei, zorqv yie yietc zungv oc. Hnangv naaiv nor, naaiv mienh muoz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc yiem Esie mv bung oc, mv baac yiem Meiv Guoqv bung nor benx lungh zorng zanc nziouv nyei. Yiem Fuqv fin-saeng mbuo ninh mbuo zuqc jiez sin nziouv nyei, ih hitv yiem mbuo haav bung nor, biaa norm lungh ndorm zanc oc, biaa norm lungh ndorm zeiz nyei fai yiem Fuqv fin-saeng? Zeiz nyei, biaa norm lungh ndorm zanc. Mv mangc lauh yietc hlaax nyieqc jiex mingh nziex duqv tiuv daaih benx, tiuv mingh benx juqv norm. Ih zanc gaengh duqv tiuv nziouv. Laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh. Aengx hneiv aengx zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz aengx nzuonx daaih buangh doic, ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Mienh muoz, ziangh hoc gengh siepv gorx nduqc dangh hnangv. Ih hnoi bieqc faam hlaax nyei oc. Ih hnoi se faam hlaax saeng-yietv 2024, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ga'haav lengc jeiv nyei se gorngv mbuo jangx longx saauv longx nor, bieqc norm hlaax naaiv mbuo dienx taaih buangv biei hnyangx aqv. Buangv biei hnyangx aqv. Laah ndau wuov, zien-zien naaiv ndau wuov gorngv taux naaic nor haiz maaih deix qangx daaih mbuo hnangv gorngv, yie gorngv celebrate fai mbuo mienh gorngv ndau wuov, Janx gorngv heuc ฉลองครบรอบ fai houc buangv biei hnyangx, houc buangv biei hnyangx. Aengx zuqc aengx houc jienv COVID fai buangv biei hnyangx naaic, weic zuqc mbuo COVID, COVID cuotv mbuo yaac jiez gorn nyei. Mv maaih COVID nor mbuo mv duqv jiez gorn yiem dienx taaih gong yiem naaiv nyei aqv. COVID daaih nor weic zuqc laaix COVID fai hoic jienv mbuo mv duqv buangh doic nor mbuo oix zuqc daav za'eix hnangv nor buangh mienh muoz doic hnangv nor dengx. Laanh mienh jiez gorn jangx dueiv fai mbuo jiez gorn doix mienh zoux leiz-baaix, doix mienh zoux leiz-baaix yiem naaiv dienx taaih. Naaiv mienh camv jienv faaux, camv jienv faaux, camv jienv faaux, za'gengh camv haic oc. Liuz nor ndau wuov nqa'haav COVID saa njiec mv baac mienh mv kaav mingh zoux leiz-baaix wuov. Mienh zungv oix heuc, heuc jienv daaih heuc, naaiv dienx taaih leiz-baaix heuc mv nungx guangc oc, mv nungx guangc heuc, mv baac mbuo hnamv daaih haaix mv zeiz, hnamv daaih haaix mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv mienh kungx juangc mbuo zoux leiz-baaix naaiv dienx taaih, mienh mv mingh zoux leiz-baaix yiem wuov leiz-baaix dorngh nor haiz, yie hnamv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, mv ei Ging-Sou waac nor mbuo zuqc dingh njiec. Se gorngv mbuo oix houc taux biei hnyangx nyei dorngx nor mbuo zuqc jangx taux mv deix jauv lorqc laah. Zeiz nyei, zeiz nyei, naaiv za'gengh benx longx haic nyei qangx bun mbuo duqv buangh doic liuz, ziangh hoc gengh siepv gorx oc, nduqc dangh hnangv. Mv baac mbuo gengh saauv nzuonx nor duqv biei hnyangx aqv, mbuo duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou. Liuz lengc jeiv nyei yiem ih hnyangx oc mienh muoz, mbuo yiem ih hnyangx bieqc daaih 2024 mbuo juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem liuz wuov nyei gorn-ndoqv fai zueih yietv zueih nyeic nyei yiem Tin Deic Douh hoqc jienv daaih. Liuz ih muonz mbuo bieqc taux oc, Tin-Hungh bun ziepc diuh lingc taux I^saa^laa^en. Hnangv naaic nor mbuo mangc gaax ih muonz Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor dorh mbuo, hnangv haaix nor njaaux mbuo. Dongh la'kuqv oc, da'yietv tov mbuo chia sẻ oc, chia sẻ zatv fungx bun mbuo nyei doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic, bun mienh muoz yietc zungv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac oc. Tengx jienv chia sẻ oc. Hiuv duqv gorngv dongh wuov, ih zanc naaiv nor mbuo maaih mienh lunx mienh bieqc mbuo dienx taaih naaiv camv nyei, bieqc mbuo guanh naaiv camv nyei oc. Zien-zien nor mbuo dienx taaih nyei ndau wuov, mbuo page mbuo maaih hingc ga'naaiv, mbuo dienx taaih nyei dorngx fai mbuo dienx taaih Facebook naaiv, maaih 11000 lengh deix oc, aav lamh taux 12000 laanh mienh yiem naaiv, juangc jienv naaiv. Yiem naaiv nqa'haav dongh mbuo mv duqv mingh koi wuic wuov, mv duqv koi wuic dorngx, naaiv mbuo cuotv dienx taaih koi wuic naaiv dienx taaih, maaih mienh lunx mienh bieqc daaih camv baeqv nyei, gengh laengz zingh Tin-Hungh. Hiuv duqv ih zanc naaiv yie buatc naaiv mangc naaiv, maaih deix mienh lunx mienh daaih taux naaiv caux jienv mbuo juangc jienv naaiv dienx taaih, haiz longx hnyouv haic oc. Tin-Hungh nyei za'eix za'gengh longx haic. Naaiv tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ aengx bun taux wuov mbuo haaix nziaauc doic mienh lunx mienh wuov, tengx jienv bieqc daaih zatv gan jienv naaiv dienx taaih fai liuz naaiv dienx taaih cuotv mbuo, liuz naaiv yietv daaih taux mbuo nyei phone daaih mbuo haih juangc jienv yiem naaiv gorngv waac muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx nyungc aqv. Hnangv norm qangx mbuo bun qangx fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac oc, yiem fuqv fin-saeng aac. O, baengh orn mienh muoz, laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou, mienh muoz duqv wuov zoux gong kouv nyei mv baac aengx diev jienv ndau wuov mv gaengh buoz njormh caux jienv hoqc Ging-Sou oc. Mienh muoz ndau wuov yietc gorx laaix fin-saeng gorngv heuc mbuo fungx biangh fungx mba'nziu. Yie oix mbuox mienh muoz gorngv mv daan fungx biangh fungx mba'nziu hnangv oc, fungx deix waac gorngv oix zuqc zorc haaix nyungc fai maaih haaix nyungc dorngx oix zuqc zorc, haaix nyungc dorngx oix zuqc ndau wuov zoux bun ninh gauh longx fai gunv gorngv oc, gorngv duqv nyei mv benx nyungc, ninh weic bun mbuo nyei gong aengx gauh longx mingh wuov hingv oc. Tengx jienv zorc, tengx jienv ndau wuov bun mbuo nyei ndau wuov dienx taaih nyei jauv mbuo mienh camv muangx camv jienv mingh. Mv zeiz gorngv, o, mv gaamv gorngv hnyouv aqv, dangh ndau wuov mbuo simv hnangv nor, za'naaic aengx mv daaih muangx nor, mbuo ndortv zuqc ndau wuov mbuo horpc zuqc juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei jauv. Fin-saeng gorngv naaic gengh longx haic, za'gengh horpc zuqc mienh muoz nyei waac gorngv daaih, mv zeiz bun mba'nziu daaih hnangv, za'gengh gorngv waac daaih heuc mbuo zorc deix ganh horpc zuqc haaix norm dorngx zorc nor, gunv bieqc mbuox maah. A'hneiv gauh lorqc, a'hneiv gauh nyungc waac naaic gengh benx ndau wuov, laanh hnangv gorngv benx gorngv waac hnamv oc, ndau wuov hnamv mbuo, ndau wuov zorc mbuo, tengx mbuo, za'gengh dongh deix jauv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Liuz se oix ceng yaac ceng duqv nyei, oix hemx yaac gunv hemx. Zeiz hnangv, zeiz fin-saeng aac, gorngv deix buangh deix mienh muoz gaax, mangc gaax oix hnyouv oix hemx mbuo fai. Baengh orn muonz, baengh orn ndorm oc, mienh muoz. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih, bun mbuo juangc jienv hoqc njiec wuonv gorn-ndoqv yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih. A'hneiv zingh mienh muoz yietc zungv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Zanc fin-saeng oc, caux yaac fin-saeng ih muonz oc, i dauh fin-saeng yiem naaiv juangc jienv oc, aengx taan Ging-Sou bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Laengz jienv nyei ih muonz oc, Tin-Hungh bun 10 diuh lingc, 10 diuh leiz-latc oc, bun taux I^saa^laa^en Mienh. Fih hnangv nyei ih jaax hnoi aengx bun taux mbuo. Hnangv naaiv nor ndaangc dongh mbuo oix juix naaiv norm ziangh hoc oc, da'yietv se gorngv ih muonz meih mbuo fiev hemx nyei waac fai porv mengh fai mbuox yie mbuo oix zuqc zorc haaix nyungc nor, yie mbuo oix doqc cuotv oc. Hnangv naaiv nor mangc gaax oix maaih hnyouv zorc deix yie mbuo fai mbuox yie mbuo oc. Oix tiuv deix hnyouv fai yienc deix hnyouv nor, gunv mborqv nzaangc bieqc daaih oc. Se gorngv mbuo mborqv nzaangc daaih weic zorc yie mbuo nyungc nor, ih muonz yie mbuo oix doqc cuotv yiem naaiv dienx taaih oc. Hnangv naaiv ndaangc oix jiu tong yaac aengx juix ziangh hoc bun taux naaiv yaac fu fin-saeng dorh mbuo juangc jienv, ih muonz yaac fu fin-saeng dorh mbuo hoqc Ging-Sou oc. Oix daux gaux weic i dauh mienh muoz oc, lengc jeiv nyei yiem naaiv oc, maaih wuov Naaiv Fei Dorh oc, Naaiv Fei Dorh ninh yiem Jiex Mungv Naan oc, yiem Hueiv La'Pi laangz, ninh nyei sieqv oc, yiem naaiv นครปฐม duqv 42 hnyangx oc, ninh nyei butv wuov baengc daaih ninh nzuonx seix mingh. Hnangv naaiv nor, dangh yie oix daux gaux weic deix oc, Naaiv Fei Dorh, Naaiv Fei Dorh ninh yietc dauh dorc za'gengh hnamv haic Tin-Hungh oc, hnamv haic Tin-Hungh. Mv baac ninh nyei maengc ninh jiex zuqc buang kouv naanc. Ninh nyei fu'jueiv gengh ndortv nzuonx seix, ndortv maengc camv nyei biei dauh, biaa dauh oc. Hnangv naaiv nor zinh ndaangc ninh mv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh wuov, ninh nyei fu'jueiv yaac ndortv mingh i buo dauh. Liuz jiex daaih nqa'haav ninh nyei dorn aengx ndortv baengc zuqc cie zong yiem naaiv se lorh. Kei fuqv fin-saeng tengx ninh mbuo liuc leiz biopv. Liuz ih zanc ih hnoi ih hitv naaiv yie yiem naaiv นครปฐม oc, mbienc jienv Naaiv Fei Dorh daaih naaiv นครปฐม daaih liuc leiz ninh nyei sieqv nyei sei oc, ninh butv wuov nyutc zeiv nyei baengc daaih zuqc ndortv maengc mingh nor nor oc. Tov dangh mbuo daux gaux weic Naaiv Fei Dorh. Fih hnangv nyei oc, daux gaux weic yietc dauh oc, yietc dauh muoc se ทิวาพร oc, ทิวาพร จงประเสริฐกร. Fih hnangv nyei ninh yaac buangh zuqc yietc norm qangx dongh nzauh haic nyei qangx bun ninh weic zuqc ninh m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei zuqc ndortv maengc mingh hnangv naaiv nor. Dangh yie oix longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic naaiv deix i dauh oc, ga'kaeqv. Tengx daux gaux weic deix ndau wuov ทิวาพร nor, ndau wuov ninh hnoi laanh ninh caux mbuo heuc daaih ceix gorngv waac. Ninh nor mv zeiz dangh heuc deix lorqc, weic zuqc ninh gorngv ninh heuc dieh dauh nor, ninh heuc deix gorngv waac daaih bun yie, dongh yie duqv fungx bun fin-saeng mbuo muangx wuov. Yie haiz ninh qiex za'gengh haiz buatc ninh nzauh kouv nyei. Weic zuqc ninh mbuo hmuangv doic naaic, ninh mv gaengh haengh jeiv, zueih lunx nyei, ninh m'jangc dorn zueih lunx nyei, mv baac buangh zuqc mv deix sic. Naaiv haiz ninh buatc ninh za'gengh nzauh kouv nyei. Naaiv mv daan mbuo daux gaux hnangv, yaac tov mienh muoz tengx jienv daux gaux oc, daux gaux weic ninh. Liuz naaiv hnangv ninh maaih dauh dorn oc, liuz nor nqa'haav wuov ndaangc hnangv haaix nor mingh wuov haaix, tov Tin-Hungh dorh jauv. Ok, hnangv naaiv mbuo daux gaux weic oc, i dauh. Mbuo gapv hnyouv oc, mienh muoz gapv hnyouv daaih yaac maaih buonc daux gaux weic naaiv deix i dauh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Meih se dongh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, gunv yie mbuo lungh ndiev mienh ndortv njiec zuiz, yie mbuo lungh ndiev mienh yiem naaiv baamh gen zuqc zioux, zuqc buangh zuqc naaiv deix kouv naamh, yiem naaiv baamh gen zuqc buangh naaiv deix baengc tong, zuqc buangh ziex nyungc nyei jauv, buangh zuqc waaic nyei jauv yiem naaiv baamh gen. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, meih ziouc se hnamv yie mbuo, meih ziouc se korv-lienh yie mbuo, meih ziouc se zuov jienv yie mbuo lorz jauv njoux yie mbuo, tengx yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo duqv lorz buatc meih, sienx kaux meih deix, yie mbuo gengh buatc maaih lamh hnamv haic yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc cuotv daaih ciouv haic, zoux bun yie mbuo zuqc nzauh, zoux bun yie mbuo zuqc wuom-mueic liouc cuotv. Mv baac yie mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh bangc, maaih lamh kaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, weic zuqc yie mbuo yietc zungv sienx kaux meih nyei mienh, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih benx yie mbuo nyei tin-dorngh nyei Diex, meih oix njoux yie mbuo nyei lingh wuonh. Setv mueic nyei hnoi, mv gunv yie mbuo oix zuqc leiz nqoi yiem naaiv baamh gen, yie mbuo nyei sin zaangc oix zuqc daic njiec, mv baac yie mbuo nyei lingh wuonh fai yie mbuo nyei wuonh baeqv duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc haic nyei dorngx. Naaiv se benx yie mbuo maaih lamh hnamv haic nyei dorngx. Hnangv naaic nor, mv gunv yie mbuo yiem naaiv baamh gen, dongh yie mbuo buangh zuqc ciouv haic nyei ziangh hoc, fai yie mbuo nyei muoz-doic, yie mbuo hnamv haic nyei mienh oix zuqc guangc maengc leiz nqoi yie mbuo yiem naaiv norm baamh gen, zoux mbuo hnyouv mun, mba'nziu oix mbaaix, hnyouv yuqc mba'nziu oix mbaaix. Mv baac yie mbuo ziouc se maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei qaqv, zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac zoux yie mbuo nyei ndaauv kaux dorngx. Ziouv aac, yie mbuo laengz jienv nyei jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz jiu-baang doic, muangx dienx taaih nyei mienh yiem naaiv, dongh ninh mbuo buangh zuqc naaiv deix caamx, dongh ninh mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc buangh zuqc nzauh nyei jauv, ninh mbuo hnamv nyei mienh zuqc leiz nqoi ninh mbuo mingh guangc nqoi maengc yiem naaiv baamh gen. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh lengc jeiv nyei korv-lienh jangx taux naaiv feix dorngc, yietc dauh dorngc gengh hnamv haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie buatc ninh za'gengh hnamv haic Tin-Hungh, ninh za'gengh maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv baac dongh ninh buangh nyei kouv naanc, buangh nyei fu'jueiv oix zuqc guangc maengc, yietc dauh, i dauh, buo dauh, biei dauh. Ziouv aac, fu'jueiv se benx domh mienh nyei mba'nziu gorn, dongh ninh oix zuqc buangh naaiv deix nzauh haic nyei jauv. Ninh gorngv se gorngv maiv Tin-Hungh, ninh zungv nziex maiv maaih maengc ziangh yiem naaiv baamh gen aqv. Mv baac ninh ziouc se aengx maaih maengc ziangh jienv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux ninh qaqv, tengx jienv ninh, ken jienv ninh, zorc ninh nyei hnyouv, zorc ninh nzauh nyei, benx ninh maaih lamh hnamv dorngc. Ziouv aac, fih hnangv yiem naaiv deix dongh ninh aengx zuqc aengx nzauh haic se ninh nyei sieqv ngingv orn hnyouv taux dorn naaiv fei oc, bun ninh duqv orn hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, bun ninh souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, souv wuonv nanv wuonv sienx fim. Ziouv aac, Ziouv, tov Tin-Hungh ganh tengx ninh, tipv hnyouv qaqv ninh, bun ninh haih souv duqv wuonv. Yie mbuo hiuv gorngv se gorngv yie mbuo buangh zuqc hnangv naaiv fai, mv baac buatc dorn ziouc se souv wuonv. Tov Tin-Hungh ganh bun ninh aengx haih souv wuonv, jaa souv wuonv. Yie mbuo hiuv dingc gorngv ninh nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh ganh mbenc jienv bun ninh dongh duqv zipv yiem wuov tin-dorngh gengh loz haic, maaih lamh hnamv haic yiem wuov tin-dorngh. Tov meih ganh ken jienv ninh jiex deix caamx, caux jienv ninh m'jangc dorn, caux jienv ninh nyei sieqv ziex dauh, caux jienv ninh fun ninh faqv, caux jienv ngingv nyei, mv gunv ninh mbuo mv gaengh duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh ngingv, ninh aengx maaih i dauh sieqv, maaih yietc dauh dorn caux jienv ninh m'jangc dorn. Tov meih ganh orn hnyouv taux naaiv dauh ngingv nyei yietc zungv fu'jueiv caux jienv m'jangc dorn oc. Aengx tengx jienv ninh mbuo nyei yinh zong, ziangh hnoi ninh mbuo dorh mingh buov, tov meih ganh aengx tengx dorh jienv ninh mbuo yinh zong yietc zungv haih mbenc duqv sung. Ziouv, Ziouv, yie mbuo aengx fih hnangv nyei jangx taux yietc dauh muoz hnamv haic Ziouv Tin-Hungh, gengh buatc ninh hnamv haic Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo lunx nyei, ninh hnamv haic Tin-Hungh. Mv baac fih hnangv nyei, yie mbuo yiem naaiv baamh gen, yie mbuo mv oix buangh nyei, mv baac nzunc baav yie mbuo simv nqoi simv ndutv, dongh yie mbuo hnamv nyei mienh oix zuqc leih nqoi yie mbuo yiem naaiv baamh gen. Mv baac yie mbuo zuqc se maaih lamh hnamv, maaih norm hnoi yie mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo haih mingh buangh doic yiem wuov tin-dorngh hnangv Tin Waac Porn ninh maaih sienx fim, ninh hiuv gorngv maaih hnoi ninh aengx duqv mingh buangh ninh m'jangc dorn yiem wuov tin-dorngh. Mv gunv ninh m'jangc dorn ih hnoi oix zuqc guangc maengc leih nqoi ninh, mv baac yie mbuo mv zeiz yietc liuz leiz. Maaih hnoi yie mbuo aengx buangh doic yiem wuov tin-dorngh. Ziouv aac, nor bun meih ganh tengx jienv Tin Waac Porn bun ninh maaih sienx fim souv wuonv Ziouv Tin-Hungh, yiem Ziouv Tin-Hungh gu'nyuoz, yaac tov ninh ganh ken jienv ninh yiem naaiv deix caamx nzauh nyei qangx, nzauh nyei ziangh hoc, tov ninh ganh orn hnyouv ninh, ken jienv ninh, caux jienv ninh nyei fu'jueiv, caux jienv ninh nyei dorn, caux jienv saam nyei muoz-doic, ninh nyei die ninh maa yietc zungv muoz-doic, dongh ninh mbuo nzauh nyei, tov meih ganh orn hnyouv taux ninh mbuo yietc zungv oc. Aengx dorh jienv Tin Waac Porn haih bun ninh hnangv haaix nor laamc gan jienv Ziouv Tin-Hungh mingh. Tov meih ganh tengx dorh jienv liuc leiz naaiv saam nyei yinh zong yiem naaiv a'hnoi, ih hnoi liuz njang hnoi ninh mbuo fungx seix mingh biouv. Tov meih ganh tengx dorh jienv yiem yietc zungv yinh zong gu'nyuoz. Tov meih ganh tengx liuc leiz mbenc zong, maiv dungx bun maaih hnyouv la'nyauv, mv baac bun nyungc-nyungc bun Tin-Hungh nyei mengh duqv zipv jienv laangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo zorqv naaiv deix i dauh yie mbuo nyei hnamv haic nyei muoz-doic fungx yiem Tin-Hungh nzangc orqc, tov meih ganh tengx ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo, ken jienv ninh mbuo jiex naaiv deix nzauh haic nyei qangx, nzauh haic nyei ziangh hoc oc. Fih hnangv nyei, dongh yie mbuo duqv zipv fienx se naaiv deix i dauh, mv baac maaih ziex dauh nziex yie mbuo mv duqv zipv fienx, mv baac ninh mbuo buangh zuqc naaiv deix caamx dongh nzauh ninh mbuo, ziex dauh yie huaav zepc ziux cuotv laaix yiem Janx-Zei deic-bung, ninh mbuo yaac maaih mienh jiex seix ndortv maengc. Fih hnangv nyei, haiz gorqv-kaeqv gorngv taux yiem ninh mbuo nyei dienx taaih FEBC wuov, ninh mbuo nyei gong-mienh nyei die yaac fih hnangv nyei ndortv maengc. Ninh mbuo yaac nzauh nyei. Tov meih ganh fih hnangv nyei orn hnyouv taux ninh mbuo yietc zungv dauh dauh, duqv Tin-Hungh orn hnyouv ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh oc. Yie mbuo ceng taux meih, yie zorqv naaiv deix muoz-doic fungx yiem Tin-Hungh nzangc orqc. Hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv duqv jiu tong yaac aengx duqv maaih buonc jangx taux naaiv deix i dauh oc. Tov daux gaux weic jienv orqc, naaiv fei caux jienv qiex lorqc orn orqc. Hnangv nor mienh muoz, mbuo mbenc ziangx fai? Se gorngv mbuo mbenc ziangx nor, orqc, mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yietc fuqv saeng oc, dorh jienv mbuo mingh juangc jienv mangc orqc, Tin-Hungh bun 10 diuh leiz-latc orqc. Orqc, mienh muoz, mbuo yiem jienv nduov hoqc Ging-Sou benx nduov liepc wuonv mbuo nyei sienx fim gorn-ndoqv nyei jauv. Liepc mbuo oix duqv sienx fim wuonv se mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh orqc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se zuqc hiuv ei wuov Ging-Sou mbuox mbuo, mv zeiz ei wuov dorh mingh beiv mbuo nyei loz-buoqc zaangc nyei jauv orqc. Maaih deix gorngv Tin-Hungh da'faam gorx faam dorc, mv zeiz hnangv nor. Mbuo oix mangc gaax Tin-Hungh dongh haaix dauh ei jienv Ging-Sou mbuox mbuo wuov. Mbuo duqv hoqc jiex daaih se oix mbaih jienv wuov dongh wuov longc jienv nyei yiem Ging-Sou mbuox mbuo nyei nduov wuov jauv-louc daaih orqc. Mbuo buatc gorngv zinh ndaangc maaih baamh gen se maaih Tin-Hungh yiem ndaangc mi'aqv. Maaih yiem lungh ndiev nyei ziangh hoc naaic Tin-Hungh yiem ndaangc mi'aqv. Yaac Tin-Hungh seix lungh seix ndau liuz aeqv, mbuo baamh mienh nduov wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz ndortv jiex zuiz orqc. Aa^ndam Haawaa ndortv jiex zuiz liuz aeqv, nduov wuov nqa'haav mbuo baamh mienh aengx hiaangx daaih orqc. Liuz aeqv, zoux waaic sic, Tin-Hungh aengx bun wuom yiem lungh ndiev. Wuom yiem lungh ndiev liuz aeqv, nduov wuov mbuo, nduov wuov Noyaa nyei zeiv-fun aengx hiaangx jienv daaih liuz aeqv, nduov wuov ninh mbuo zoux mv lamh longc oix doix-dekc Tin-Hungh liuz aeqv, oix ceix faan-taapv faaux gu'nguaaic lungh mbaengc Tin-Hungh liuz aeqv, Tin-Hungh buatc ninh mbuo zoux nyei jauv mv lamh longc bun ninh mbuo waac faatv zaanx benx ziex fingx. Liuz aeqv, Tin-Hungh ginv yietc fingx daaih lengc jeiv nyei oix hinc bun lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh wuov fingx aeqv, se nduov wuov hnangv haaix nor maaih Tin-Hungh goux wuov fingx, Tin-Hungh hnangv haaix nor goux ninh mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh ninh mbuo. Liuz aeqv, Tin-Hungh ginv Apc^laa^ham daaih benx nduov wuov yietc fingx lengc jeiv nyei mienh, mbuo heuc I^saa^laa^en Mienh oc. Liuz Apc^laa^ham nyei zeiv-fun duqv Tin-Hungh dorh ninh mbuo, yienx ninh mbuo oc. Ninh mbuo duqv mingh yiem jienv I^yipv Deic-Bung, zuqc I^yipv Janx zoux hoic ninh mbuo liuz aeqv, Tin-Hungh nduov wuov heuc Mose mingh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Liuz aeqv, Tin-Hungh dorh ninh mbuo biaux cuotv wuov Faalo Hungh nyei buoz-ndiev hoic ninh mbuo wuov. Liuz aeqv, Tin-Hungh dorh jauv ninh mbuo yiem wuov cuotv I^yipv nyei ziangh hoc gengh benx mbuoqc horngh nyei sic oc. Ziex nyungc bun mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh gengh nernh jiex, Tin-Hungh gengh mbuoqc horngh haic, Tin-Hungh gengh nduov wuov hnamv haic I^saa^laa^en Mienh aeqv, Tin-Hungh za'gengh nduov wuov zoux cuotv mbuoqc horngh nyei jauv ziex nyungc oc. Nduov wuov biaux cuotv nduov wuov I^yipv Deic-Bung daaih, nduov wuov mingh taux koiv-siqv dangv jienv wuov ndaangc maengx. Liuz nqa'haav Faalo Hungh aengx zunh jienv ninh mbuo daaih zorqv ninh mbuo, mv baac Tin-Hungh koi jauv bun nduov wuov koiv benx nduov wuov wuom bun nqoi daaih benx jauv bun ninh mbuo jiex. Liuz aeqv, ninh mbuo hungx jienv Kaa^naa^an Deic-Bung mingh, dongh wuov Tin-Hungh laengz nyei waac bun ninh mbuo duqv nyei deic-bung wuov. Ih zanc se benx nduov wuov I^saa^laa^en Deic-Bung, dongh ih zanc maaih jienv naaic oc. Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo mingh norm dorngx, nduov wuov ndaamv-jauv mbuo buatc taux Tin-Hungh, ninh mbuo maiv wuom hopv, Tin-Hungh yaac bun la'bieiv cuotv wuom daaih yungz ninh mbuo. Ninh mbuo maiv maaih nyanc hopv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac bun gu'nguaaic lungh duih maa^naa njiec daaih bun ninh mbuo nyanc. Liuz bun ninh mbuo qiemx oix nyanc orv, Tin-Hungh yaac bun norqc mbunh ndaix daaih bun ninh mbuo duqv zaux nyanc yungz ninh mbuo. Tin-Hungh ziux yungz ninh mbuo gengh longx haic, benx yietc zungv benx mbuoqc horngh nyei jauv, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv weic Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh mv oix bun I^saa^laa^en Mienh zutc. Tin-Hungh oix bun I^saa^laa^en Mienh nduov benx nduov wuov lengc jeiv nyei baeqc fingx, dongh maaih leiz, maaih leiz-fingx, maaih leiz longx nyei mienh, zaangv leiz, zaangv baengh fim nyei jauv nyei mienh. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih jiu 10 diuh leiz-latc bun taux I^saa^laa^en baeqc fingx hnangv nor. Mbuo daaih mangc Ging-Sou ndaangc oc. Yie tov dorh mbuo douc dangh Ging-Sou orqc. Se cuotv yiem Cuotv I^yipv Sou nduov wuov 20 zaang da'yietv taux 17 yiemc oc. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv naaiv deix yietc zungv waac, naaiv benx Tin-Hungh nyei waac oc. Tin-Hungh gorngv deix yietc zungv waac, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov dauh. Cuotv liuz yie, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx, maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz haaix nyungc nyei fangx. Maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz, dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Mv baac haaix dauh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz-latc zoux, yie ziouc hnamv ninh jiex mingh taux 1000 doic. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Haaix dauh la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, Ziouv oix dingc wuov dauh nyei zuiz. Da'betv yiemc, oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc nyei hnoi. Maaih juqv hnoi zoux meih mbuo nyei yietc zungv gong, mv baac da'cietv hnoi wuov hnoi se Dingh Gong Hnoi weic fungx bun Ziouv. Wuov hnoi maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei naamh nyouz, meih mbuo nyei nouh gauv nouh beiz, meih mbuo nyei saeng-kuv, fai yiem meih mbuo nyei zingh nyei ganh fingx mienh yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong, weic zuqc Ziouv longc juqv hnoi zeix lungh, zeix ndau, zeix koiv caux yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv. Mv baac siec hnoi wuov hnoi Tin-Hungh dingh gong aqv. Weic naaiv Ziouv ceix fuqv wuov norm hnoi benx ninh nyei cing-nzengc hnoi. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Meih mbuo cingx daaih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. 13 yiemc, maiv dungx daix mienh. Maiv dungx hienx auv hienx nqox. Maiv dungx zoux zaqc. Maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Maiv dungx mauv mienh nyei biauv. Maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gauv nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh fai ninh maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Naaiv se benx Tin-Hungh bun daaih nyei 10 diuh leiz, 10 diuh leiz-latc. Mbuo mangc gaax nduov wuov, bun mienh muoz mangc deix taux nduov wuov I^saa^laa^en Mienh biaux nyei jauv oc. Naaiv se nduov wuov ninh mbuo yiem wuov I^yipv Deic-Bung, se jiez gorn nyei naaic I^yipv Deic-Bung, biaux cuotv daaih, jiex Koiv-Siqv, yiem da'faam wuov jiex Koiv-Siqv liuz, ninh mbuo mingh taux wuov Maa^laa se dongh wuov ninh mbuo duqv Tin-Hungh mbenc wuom bun ninh mbuo hopv oc. Liuz Tin-Hungh duqv dorh jienv ninh mbuo mingh taux, ih zanc naaiv mbuo yiem jienv da'betv wuov oc. Da'betv se mingh taux Sinaai Mbong, mingh taux Sinaai Mbong. Yiem naaic Sinaai Mbong naaic aqv, dongh wuov Tin-Hungh jiu lingc, jiu mv deix 10 diuh leiz bun ninh mbuo. Jiu mv deix 10 diuh leiz bun ninh mbuo. Mbuo mangc gaax, ndaangc Tin-Hungh oix jiu leiz, Tin-Hungh gorngv taux Tin-Hungh ganh se dongh haaix dauh? Ninh gorngv, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov dauh. Dongh maaih leiz jiu lingc, dongh maaih leiz paaiv ninh mbuo zoux horpc nyei jauv, dongh bun naaiv deix 10 diuh leiz wuov dauh Tin-Hungh naaiv, naaiv se Tin-Hungh aqv, Ziouv aqv. Ziouv dongh wuov dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov dauh. Mangc gaax, Tin-Hungh korv-lienh haic I^saa^laa^en Mienh, hnamv haic ninh mbuo, baac ninh mbuo zuqc zoux nouh yiem ganh norm deic-bung. Tin-Hungh zungv mingh bungx nqoi ninh mbuo cuotv naaiv norm deic-bung daaih. Liuz aeqv, dorh ninh mbuo cuotv deic-bung naaic se benx ndau wuov mv zeiz hungh hec oc, weic zuqc Faalo Hungh se nernh haic norm ziangh hoc. Ninh mbuo ndau wuov Tin-Hungh duqv zoux mbuoqc horngh nyei sic 10 nyungc dorh I^saa^laa^en Mienh cingx daaih haih bun naaic ndau wuov Faalo Hungh hnyouv mau bungx ninh mbuo cuotv. Liuz aeqv, yiem ndaamv-jauv Tin-Hungh yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic, koi koiv bun ninh mbuo benx jauv daaih bun ninh mbuo haih duqv yangh. Liuz aeqv, Tin-Hungh zorng-mbenc nyanc hopv bun ninh mbuo yietc zungv benx mbuoqc horngh nyei jauv. Dongh dauh dongh nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov mbuoqc horngh nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih hatc maaz maaih hatc lingc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, liuz lengc jeiv dongh ginv ninh mbuo daaih benx Ziouv nyei lengc jeiv nyei baeqc fingx wuov dauh Tin-Hungh, bun naaiv deix leiz, bun naaiv deix lingc, bun naaiv deix 10 diuh lingc ninh mbuo. Mbuo mangc gaax 10 diuh lingc maaih haaix nyungc? Tin-Hungh bun nyei 10 diuh lingc se da'yietv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Naaiv benx dauh diuh lingc. Cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh dongh seix lungh seix ndau dauh heuc mbuo maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maiv mingh baaix haaix dauh zienh. Mbuo ndau wuov baamh mienh buatc haaix nyungc dongh wuov mbuoqc horngh deix fai ganh fingx mienh gorngv haaix nyungc haih tengx duqv mbuo, mbuo mingh baaix. Maiv dungx hnangv nor. Mbuo kungx zaangc nduqc dauh hnangv, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc wuov dauh Yehowa Tin-Hungh hnangv. Maiv ganh dauh zienh. Mv gunv jiem-yiem zienh fai Janx-Kaeqv gorngv daaih nyei zienh fai Janx-Gikc gorngv daaih nyei zienh fai Janx-Indie gorngv daaih nyei zienh fai, mbuo mv dungx mingh lorz, mv dungx mingh baaix. Da'nyeic, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx, fai maiv dungx la'guaih baaix naaiv deix miuc-fangx. Mv dungx zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih baaix. Liuz ganh fingx mienh mingh taux ndau ganh fingx mienh baaix miuc-fangx fai baaix miuc fai baaix haaix nyungc naaic, mv guen taux mbuo. Mbuo mv dungx mingh baaix, mbuo yaac mv zoux miuc-fangx daaih ndiux jienv jaang mingh kaux deix miuc-fangx oc. Mv zeiz mbuo nyei jauv, mbuo mv dungx zoux naaic. Liuz aqv, ndau wuov yiem naaiv mbuo duqv buatc taux gorngv da'nyeic kang naaic se yiem da'feix yiemc oc, maiv dungx zoux haaix nyungc miuc-fangx, maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh fai yiem ga'ndiev ndau, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz haaix nyungc nyei fangx. Mbuo mv dungx zoux miuc-fangx. Liuz aeqv, ndau wuov maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo, yaac oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz, dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Se gorngv mbuo dorh ganh nyungc daaih baaix div Tin-Hungh, liuz aeqv, mbuo bun cing gorngv mbuo maiv oix Tin-Hungh aqv, mbuo maiv longc Tin-Hungh dongh zeix mbuo wuov dauh aqv. Liuz aeqv, benx weic nzorng Tin-Hungh, liuz aeqv, zungv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac haaix dauh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz-latc zoux, yie ziouc hnamv ninh jiex mingh taux 1000 doic. Naaiv se benx da'nyeic kang nyei ndo wuov 10 diuh lingc. Da'faam kang, da'faam diuh lingc, da'faam diuh lingc fai da'faam diuh leiz-latc. Gorngv heuc mbuo maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Naaiv kang naaiv maaih eix leiz gorngv ndo wuov ziex nzunc mbuo dorh Tin-Hungh nyei mbuox daaih gorngv haaix nziaauc. Ndo wuov mbuo haiz lengc jeiv nyei mbuo naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung, yietv maaih haaix nyungc nor gorngv, Oh my God, Oh Jesus la'haaix, m'deix gorngv nyei waac naaic gorngv daaih benx saaic-yaev Tin-Hungh, gorngv daaih benx ndo wuov dorh Tin-Hungh nyei mbuox daaih gorngv haaix nziaauc, longc haaix nziaauc. Mbuo mingh gorngv jatv gorngv tien la'haaix, gorngv waac-zaanc la'haaix, dorh Tin-Hungh nyei mbuox daaih gorngv naaic, naaic benx maiv cing-nzengc. Mbuo mv kuh hnangv nor dorh Tin-Hungh nyei mbuox daaih gorngv haaix nziaauc. Tin-Hungh cing-nzengc, Tin-Hungh hlo jiex, mv zeiz dorh daaih gorngv haaix nziaauc nyei jauv fai dorh daaih gorngv benx mv benx nyei waac fai hnangv nor. Ndo wuov naaic fai da'faam, da'feix oc, oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Naaiv se nzuqc zunv daaih, jangx mbuo doqc Ging-Sou wuov, heuc mbuo oix zuqc longc Dingh Gong Hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi. Weic haaix diuc? Weic zuqc ndo wuov Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, ninh zeix lungh zeix ndau longc juqv hnoi, da'cietv hnoi wuov hnoi, ninh ndo wuov dingh gong. Naaic liepc bun mbuo yietc zungv baamh mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo maaih juqv hnoi zoux gong lorz nyanc lorz hopv. Da'cietv hnoi wuov hnoi mbuo dingh njiec zoux gong nyei jauv, dingh njiec lorz nyanc lorz hopv nyei jauv. Mbuo jangx taux ndo wuov Tin-Hungh ceix maa^naa bun I^saa^laa^en Mienh wuov, ninh mbuo maaih leiz mingh nzaaux maa^naa nyanc. Tin-Hungh bun maa^naa ndo wuov yiem da'yietv hnoi mingh taux da'luoqc hnoi. Da'luoqc hnoi Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo zuqc nzaaux maa^naa i hnoi nyei dorngx, da'siou jienv, weic zuqc da'cietv hnoi mv zuqc cuotv mingh nzaaux, mv baac maaih maa^naa nyanc. Maaih deix mienh cuotv mingh nzaaux mv maaih aqv. Naaiv se Tin-Hungh oix buatc ndo wuov I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh nyei mienh hiuv duqv taux longc da'cietv hnoi benx dingh gong hnoi weic buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh orqc. Liuz aeqv, da'hmz kang oc, da'hmz ginc ndo wuov 10 diuh lingc, maaih 10 diuh lingc mv baac da'hmz diuh se oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Ndo wuov mbuo Tin-Hungh bun diex maac, yiem naaiv baamh mienh nyei diex maac daaih benx yietc dauh maaih en-zingh nyei bun mbuo, dorh mbuo, yungz mbuo, goux mbuo. Hnangv naaic ninh mbuo benx maaih en-zingh nyei mienh, mbuo zuqc tongx nimc, maiv dungx hemx, maiv dungx mangc mv faaux mueic, maiv dungx ndo wuov laanh zanc ninh mbuo, guangc guangc ninh mbuo, mbuo zuqc taaih ginx ninh mbuo. Da'luoqc oc, maiv dungx daix mienh. Maiv dungx daix mienh. Mv dungx guaix zorqv mienh nyei maengc daix mienh. Naaiv benx Tin-Hungh mbuox ziangx. Da'cietv, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Da'betv, heuc maiv dungx zoux zaqc. Naaiv se ndo wuov zaqc nyei waac orqc, mv zuqc porv mengh. Maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx nimc mienh ga'naaiv, mv dungx ndo wuov zorqv mienh nyei ga'naaiv. Da'juov, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Mbuo mv kuv lorz waac mingh hoic mienh, dongh maiv wuov mbuo nzorng haaix dauh liuz mbuo guaix lorz waac gorngv ninh benx haaix wuov haaix naaiv. Mbuo mv hiuv zien, mv baac la'guaih gorngv haiz mienh sing daaih, mbuo ziouc caux jienv gorngv, o, ninh hnangv naaic aqv, ninh zoux naaic aqv. Mv baac zien-zien mbuo zungv maiv hiuv naaic benx jaav zorng-zengx hoic mienh oc, zoux bun mienh ndo wuov waaic mengh dauh fai ni, mbuo baac baac zoux jaav zorng-zengx hoic mienh, se maiv duqv oc. Mbuo buatc, mv buatc mbuo gorngv mv buatc oc, mbuo buatc mbuo gorngv buatc hnangv, mbuo mv gorngv jaav hoic dauh. Da'ziepc, maiv dungx mauv mienh nyei biauv, mienh, meih jieqv mienh nyei jaa-dingh, ninh mbuo nyei liangx-ndaic fai ninh mbuo nyei ngongh maaz fai ninh mbuo saeng-kuv fai ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv fai ninh mbuo biauv fai ninh mbuo mv maaih leiz mingh ndau wuov mauv mienh nyei ga'naaiv oc. Naaiv se ndau wuov benx 10 diuh lingc dongh Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh benx ndau wuov mbuo buatc taux deix 10 diuh lingc naaiv gengh zien haic, yaac benx baengh fim haic nyei leiz, yaac benx cing-nzengc nyei leiz. Yie mbuo Meigaa deic-bung yie mbuo liepc leiz mv gunv benx ndau wuov domh leiz fai benx ndau wuov leiz-dorn ndongc goux baeqc fingx fai yie mbuo ndongc naaiv ndau wuov 10 diuh lingc benx gorn-ndoqv. Ndau wuov mbuo lungh ndiev mienh mv gunv haaix fingx yaac hnamv daaih mbuo longc nyei leiz se daaih zuangv jienv naaiv 10 diuh lingc nyei. Liuz aeqv, mbuo buatc taux gorngv ndau wuov nqa'haav naaiv se daauh dangh se Ziouv longc waac gorngv bun I^saa^laa^en Mienh yiem wuov Sinaai Mbong nyei qiex za'gengh benx gamh nziex haic, dongh I^saa^laa^en Mienh duqv haiz. Gengh benx qiex, benx yiem wuov mbong gu'nguaaic gengh maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc, maaih mouc om jienv, maaih douz zieqc jienv yiem naaic Sinaai Mbong. Aeqv, Tin-Hungh caux Mose gorngv, liuz caux I^saa^laa^en Mienh gorngv deix waac. I^saa^laa^en Mienh gorngv zungv gamh nziex gorngv, Uv, ndau wuov bun Mose ganh mingh muangx hnangv, yie mbuo mv oix muangx aqv. Weic zuqc naaic gengh Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac naaic gengh gamh nziex haic. Maaih ndau dongz, maaih mbong dongz la'haaix caux jienv, ninh mbuo gengh gamh nziex haic. Tin-Hungh gorngv cuotv deix 10 diuh leiz jiu bun ninh mbuo. Mv baac ndau wuov nqa'haav mbuo buatc taux yiem ndau wuov 24 zaang 12 yiemc, Tin-Hungh gorngv heuc Mose faaux mbong mingh buangh Tin-Hungh, caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh oix zorqv mv deix 10 diuh leiz naaiv fiev njiec la'bieiv, an jienv la'bieiv, dorh daaih heuc Mose dorh njiec daaih bun I^saa^laa^en Mienh siou jienv, weic dorh daaih njaaux ninh mbuo zeiv-fun, njaaux ninh mbuo fu'jueiv. Hnangv naaic, mbuo duqv buatc taux yiem 12 yiemc Tin-Hungh gorngv, Ziouv gorngv mbuox Mose, Faaux mbong daaih caux yie yiem maah! Yie oix zorqv la'bieiv-benv dongh yie fiev jienv leiz-latc caux hatc nyei waac bun meih mbuo liouh jienv njaaux baeqc fingx. Mv deix leiz naaiv, Tin-Hungh paaiv gorngv Tin-Hungh oix jiu njiec bun Mose, bun I^saa^laa^en Mienh dorh daaih njaaux baeqc fingx. Mv deix 10 diuh lingc naaiv oix fiev jienv la'bieiv. La'bieiv se benx wuonv nyei ga'naaiv, benx ndo wuov, benx wuonv nyei, siou duqv lauh nyei, hnangv nor benx jiem nyei ga'naaiv. Fiev jienv naaic, mv zeiz fiev njiec zeiv, mv zeiz fiev njiec ndo wuov ndiangx-normh, mv baac fiev njiec la'bieiv. Naaiv se benx buatc taux hnangv nor. Hnangv naaic mbuo ziouc buatc Tin-Hungh gengh ndo wuov, Mose gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziouc faaux mbong oc. Yiem 15 yiemc, Mose faaux mbong mingh ziouc maaih mbuonx om jienv mbong aqv. Ziouv nyei njang-laangc njiec daaih yiem Sinaai Mbong. Mbuonx om jienv mbong juqv hnoi. Siec hnoi wuov hnoi ninh yiem wuov mbuonx heuc Mose. I^saa^laa^en Mienh buatc Ziouv nyei njang-laangc hnangv douz zieqc jienv wuov mbong ningv nor. Mose ziouc faaux mbong bieqc mbuonx gu'nyuoz yiem wuov mbong 40 hnoi 40 muonz. Mose yiem wuov mbong 40 hnoi 40 muonz weic wuov zipv naaiv 10 diuh lingc fiev jienv la'bieiv. Mbuo aengx buatc taux naaiv 10 diuh lingc yiem Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu duqv dorh 10 diuh lingc daaih nzutv zunv. Maaih mienh mingh naaic gaax Yesu, yiem 10 diuh lingc naaic, haaix diuh longc jienv jiex? Faa^li^si Mienh mingh naaic gaax Yesu, mingh seix Yesu, yiem Matv^taai 22 zaang. Mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu duqv dau ninh mbuo, dau ninh mbuo gorngv, 10 diuh lingc dongh longc jienv jiex se oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Da'nyeic diuc aqv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnangv naaiv mbuo buatc taux gorngv Ziouv Yesu zorqv 10 diuh lingc daaih bun nqoi benx i douc. Da'yietv douc se yiem da'yietv diuh lingc mingh taux da'feix diuh lingc, dongh jangx mbuo duqv gorngv wuov, se ndau wuov da'yietv mingh taux da'feix se oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv meih Tin-Hungh. Maaih deix gorngv mingh taux da'hmz, maaih deix bun nqoi gorngv mingh taux da'feix. Naaiv haaix yaac zeiz, ndau wuov mbuo mangc gaax. Se gorngv mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc maiv zaangc ganh dauh zienh aqv. Mbuo zaangc nduqc dauh hnangv, zaangc Ziouv Tin-Hungh ganh hnangv. Da'yietv kang wuov. Da'nyeic gorngv maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx, maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx. Se gorngv mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo mv mingh baaix ganh norm miuc-fangx div Tin-Hungh aqv. Da'faam, se gorngv mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc maiv la'guaih longc Ziouv nyei mbuox daaih gorngv haaix nziaaux. Mbuo gengh taaih Ziouv, mbuo gengh hnamv ninh. Mbuo mv dorh ninh nyei mbuox daaih gorngv haaix nziaaux fai gorngv benx la'hlopv nyei jauv fai guanv tienx nyei jauv. Da'feix, gorngv mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh paaiv mbuo dingh gong hnoi, mbuo dingh daaih weic fu-sux Tin-Hungh, dingh daaih weic ndau wuov buoqc zaangc baaix ceng Tin-Hungh oc. Da'feix, liuz aeqv, nzunc hnoi gorngv hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor se ndau wuov, da'nyeic kang hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor se yiem da'5 mingh lorz da'10. Ndau wuov mienh se mbuo domh mienh se oix zuqc tongx ninh diex maac oc. Gorngv mbuo hnamv mbuo, hnamv mbuo nyei diex maac hnangv hnamv mbuo ganh nor se ndau wuov mbuo tongx ninh mbuo hnangv nor. Liuz gorngv mbuo jiex mingh nyei da'luoqc maiv dungx daix mienh ni. Mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, mbuo ziouc mv mingh daix ganh dauh oc. Weic zuqc mbuo hnamv mbuo ganh, mbuo zungv mv daix mbuo ganh. Mbuo hnamv mienh, mbuo yaac mv daix mienh hnangv nor. Gorngv mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, mbuo ziouc maiv hienx mienh nyei auv, mv mingh caeqv mienh nyei jaa-dingh, mv mingh mueic jieqv mienh nyei auv-nqox. Weic zuqc ninh mbuo hnamv ninh mbuo nyei auv-nqox, mbuo yaac hnamv ninh mbuo, mbuo haaix nor haih mingh caeqv duqv ninh mbuo auv-nqox? Mbuo zungv mv zoux naaic, mbuo zungv nduov hnamv mbuo hnamv mbuo ganh nor, mbuo zungv mv oix haaix dauh daaih caeqv mbuo, caangv mbuo nyei ga'naaiv. Jiex mingh maiv dungx zoux zaqc eix fih hnangv nyei. Gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo mv mingh nimc ninh nyei ga'naaiv, weic zuqc mbuo ganh maaih ga'naaiv, mbuo zungv mbuox mv duqv mienh daaih nimc mbuo nyei ga'naaiv. Da'juov, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Mienh zoux jaav zorng-zengx hoic mbuo, mbuo ganh yaac diev maiv duqv, mbuo ganh yaac mv buangv hnyouv. Nzunc hnoi mbuo mingh zoux jaav zorng-zengx hoic mienh hnangv nor, hnangv naaic mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnangv naaic Ziouv Yesu nzutv zunv daaih gengh benx ndau wuov zien haic. Da'10, maiv mauv mienh nyei biauv, mienh nyei jaa-dingh, mienh nyei ga'naaiv, ngongh maaz la'haaix, ndau wuov liangx-ndeic la'haaix. Naaiv se ndau wuov mbuo hiuv duqv gorngv mienh duqv daaih, mienh yaac hnamv, mienh yaac oix, mbuo mv dungx mingh mauv mienh nyei, ndau wuov zoux bun mbuo mingh lorz za'eix pienx mienh la'haaix, mv dungx hnangv naaic zoux. Weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo hnangv mbuo hnamv mbuo ganh nor, hnangv nor. Naaiv se ndau wuov mbuo buatc taux 10 diuh lingc se ndau wuov Ziouv Yesu yaac ndau wuov buatc longc jienv haic. Maaih deix gorngv, O, mbuo siang-ngaengc buv mbuo ndau wuov mv qiemx zuqc 10 diuh lingc, mv zeiz hnangv nor. Mbuo Ziouv Yesu yaac mbuox mbuo, Ziouv Yesu yaac nzutv zunv daaih bun mbuo buatc taux gorngv naaiv longc jienv haic bun mbuo. Liuz aeqv, naaiv deix leiz naaiv, benx mbuo duqv fuqv nyei forv-zeih. Gorngv mbuo ei jienv deix 10 diuh leiz zoux naaic, bun mbuo haih benx duqv fuqv nyei. 10 diuh leiz-latc naaiv bun mbuo duqv fuqv nyei za'eix. Se gorngv mbuo longc fuqv naaic se yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc. Fuqv se yiem Tin-Hungh daaih. Mv zeiz yiem mbuo baamh mienh haih buang waac haaix dauh. Liuz yiem Tin-Hungh ganh dongh bun fuqv mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaic mbuo oix longc fuqv, mbuo zuqc zoux ei Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo zuqc zoux longx, mbuo zuqc zoux ei Tin-Hungh nyei leiz, mbuo cingx daaih haih duqv fuqv. Zien nyei fuqv naaic, wuonv nyei fuqv naaic, yiem Tin-Hungh daaih. Jaav nyei fuqv baamh gen bun mbuo, nziex mbuo haih mingh zoux in saeng-eix butv zoih fai, mbuo haih mingh nduov zoux zaqc pienx mienh butv zoih fai, mv baac naaic jaav nyei fuqv, yiem naaiv mbuo duqv mv baac lauh wuov taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi mbuo zungv oix zuqc jaauv nzuonx nzengc. Taux Tin-Hungh siemv mbuo nyei, siemv lungh ndiev mienh nyei hnoi wuov, mbuo zungv oix zuqc jaauv nzuonx nzengc, weic zuqc mbuo duqv daaih mv baengh fim. Mv baac Tin-Hungh nyei fuqv naaic yietc liuz yiem. Mbuo longc fuqv mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei leiz. 10 diuh lingc benx duqv Tin-Hungh nyei fuqv nyei leiz. Mbuo mangc gaax, yiem da'faam, yiem da'luoqc zaang da'faam yiemc, Nzamc Leiz-Latc da'luoqc zaang da'faam yiemc gorngv, O I^saa^laa^en nyei zuangx mienh aac, muangx oc. Oix zuqc longc hnyouv ei jienv naaiv deix leiz zoux, weic bun meih mbuo duqv longx yaac haih hiaangx duqv camv yiem wuov norm ndau-touv longx nyei deic-bung, hnangv Ziouv meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh laengz bun meih mbuo wuov norm. Tin-Hungh laengz ziangx ngaengc waac bun I^saa^laa^en Mienh oix duqv fuqv yiem ninh mbuo nyei ong-taaix Apc^laa^ham, oix bun ninh mbuo bieqc mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung, dongh benx wuov maaih mueiz-dorngh, maaih wuov biouv, maaih a'ngunc biouv, maaih wuov ngongh nyorx biouv nyei longx haic nyei deic-bung. Mv baac ninh mbuo oix zuqc ei jienv naaiv 10 diuh lingc nyei leiz zoux weic bun ninh mbuo haih duqv fuqv, weic bun ninh mbuo haih duqv hiaangx. Hnangv nor, liuz aeqv, haaix dauh ei jienv naaiv zoux zungv duqv fuqv. Hnangv naaic 10 diuh lingc benx duqv fuqv nyei leiz. Haaix nor haih duqv fuqv? I^saa^laa^en Mienh oix zuqc ei jienv naaiv deix leiz, oix zuqc jienh njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Yiem da'cietv yiemc, Nzamc Leiz-Latc Sou da'luoqc zaang da'cietv mingh taux da'juov yiemc gorngv, oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Oix zuqc zorqv naaiv deix leiz kou jienv meih mbuo nyei buoz, yaac nyatv jienv meih mbuo nyei biorngh zoux jangx-hoc, yaac oix zuqc fiev jienv meih mbuo nyei biauv nyei gaengh-zouc caux meih mbuo nyei laatc gaengh. Tin-Hungh oix bun I^saa^laa^en Mienh dorh deix leiz mingh, maiv daan ninh mbuo ganh oix zuqc ei jienv zoux hnangv. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo njaaux ninh mbuo fu'jueiv doic jiex doic haih hiuv duqv deix leiz, liuz haih ei jienv deix leiz cingx daaih benx cing-nzengc nyei baeqc fingx, benx ndau wuov maaih leiz gunv nyei baeqc fingx, maaih leiz baengh fim nyei baeqc fingx, benx cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx zuangv Tin-Hungh nyei mienh nyungc maah, oix zuqc maaih leiz. Hnangv naaic mbuo buatc taux ndau wuov Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv, oix zuqc njaaux fu'jueiv bun hiuv. Mv daan ninh mbuo ganh hiuv hnangv. Liuz oix bun fu'jueiv hiuv naaic, hnangv nor zoux, jiez sin fai mingh jauv zaangc oix zuqc buih mv deix leiz, yiem jienv hnyouv, maaih mv deix leiz yiem jienv mbuo nyei hnyouv ziangh diuh. Liuz aeqv, mingh haaix yaac jangx jienv deix leiz, zorqv deix leiz fiev jienv mbuo nyei gaengh-zouc, fiev jienv mbuo nyei biorngh. Eix leiz se bun mbuo maaih dorngx jangx mangc mbuo nyei hmien, mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaiv se dorh leiz nyei mienh, gan 10 diuh leiz nyei mienh, gan 10 diuh lingc nyei mienh. Fiev jienv gaengh-zouc, mbuo haih duqv mangc, haih duqv buatc, haih duqv buih. Hnangv nor, benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz. Hnangv naaic oc, ndau wuov mbuo buatc taux mbuo baamh mienh naaiv gengh hungh hec la'kuqv Tin-Hungh, weic zuqc Saadaan mv oix bun mbuo taaih Tin-Hungh. Hnangv naaic, ndau wuov se gorngv mbuo mv hnangv nor njaaux nor, taux mbuo fu'jueiv baan, haih guangc Tin-Hungh. Liuz aeqv, ndau wuov mbuo nyei fun-faqv wuov deix mv haih hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo mv hnangv nor ei jienv naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc dorh ninh mbuo ndorm muonz buih nor, hlo daaih ninh mbuo haih guangc Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo buatc taux naaiv America deic-bung domh mienh, ndau wuov sienx Tin-Hungh daaih, faix nyei buatc ninh mbuo fu'jueiv faix, fu'jueiv faix ziangh hoc ninh mbuo dorh jienv fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix, fu'jueiv caux jienv mingh zoux leiz-baaix. Mv baac ninh mbuo mv maaih ziangh hoc dorh fu'jueiv doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou. Ninh mbuo qaqv lorz zinh lorz nyaanh sueih fu'jueiv yiem biauv, bun ndau wuov TV dorh fu'jueiv, bun internet dorh fu'jueiv, liuz setv mueiz ninh mbuo fu'jueiv la'kuqv Tin-Hungh, hlo daaih, za'naaic mv daaih zoux leiz-baaix. Gengh hnangv nor, I^saa^laa^en Mienh yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo ndau wuov, dongh duqv leiz-latc nyei ziangh hoc ninh mbuo gengh gamh nziex gorx Tin-Hungh. Gorngv mbuox Mose gorngv, Mose aac, meih ganh mingh muangx hnangv, yie mbuo mv oix muangx. Muangx mbuo naaiv gaux haic aqv. Muangx gaux lauh nor yie mbuo daic aqv. Gamh nziex haic, Tin-Hungh gengh cing-nzengc, Tin-Hungh gengh maaih njang-laangc haic. Liuz aeqv, Tin-Hungh gorngv feix duqv ninh mbuo hnangv nor zanc-zanc gamh nziex yie, liuz bun ninh mbuo mv haih mingh zoux waaic sic, ziqc zuiz Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc taux yiem daauh baan mienh dongh wuov duqv leiz-latc norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Mv baac zungv lauh yaac aax, nqa'haav ninh mbuo zungv aengx mv taaih Tin-Hungh aqv. Hnangv nor naaic, Saadaan gengh oix baeng mbuo cuotv Tin-Hungh. Hnangv naaic I^saa^laa^en Mienh za'gengh oix zuqc njaaux deix leiz bun ninh mbuo nyei fu'jueiv, doix ziex doic nzipc jienv gan deix leiz nyungc. Maiv daan ndau wuov 10 diuh lingc bun mbuo duqv fuqv hnangv. Se gorngv mbuo mv ei naaiv 10 diuh lingc zoux, mbuo yaac zuqc zioux caux jienv. Mienh muoz-doic aac, weic zuqc mv deix leiz naaiv benx baengh fim nyei leiz. Mbuo maiv zoux, mbuo doix-dekc mv deix leiz naaiv, Tin-Hungh zungv dingc mbuo nyei zuiz nyei. Hnangv naaic, mbuo buatc taux Nzamc Leiz-Latc 30 zaang 19 yiemc, Tin-Hungh gorngv, Yie dingc orn jienv meih mbuo nyei wuov ndaangc maengx i nyungc, i nyungc, oix bun meih mbuo ginv. Meih mbuo oix ziangh fai daic, oix duqv fuqv fai oix zuqc zioux. Maaih i nyungc, zuqc zioux fai oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Meih mbuo oix maaih maengc ziangh fai oix bun Tin-Hungh dingc mbuo zuiz daic, i nyungc hnangv. Hnangv nor, naaiv 10 diuh lingc naaiv benx wuov dingc jienv yiem I^saa^laa^en Mienh nyei wuov ndaangc maengx. Se gorngv I^saa^laa^en Mienh ginv zoux ei mv deix leiz nor, ninh mbuo duqv maengc ziangh, ninh mbuo duqv fuqv. Se gorngv ninh mbuo mv deix lingc, 10 diuh leiz naaiv, leiz-latc naaiv yiem jienv ninh mbuo, jiu bun ninh mbuo mi'aqv. Se gorngv ninh mbuo ginv maiv muangx nor, ninh mbuo zungv zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo zuqc zioux. Hnangv naaic yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv Nzamc Leiz-Latc 30 zaang 19 yiemc gorngv, Yie ih hnoi heuc meih mbuo caux, yie ih hnoi heuc lungh caux ndau tengx meih mbuo zoux zorng-zengx. Lungh ndau zoux zorng-zengx. Yie bun meih mbuo maaih qangx ginv, oix ziangh fai daic, oix duqv fuqv fai zuqc zioux. Ih zanc oix zuqc ginv, meih mbuo oix duqv ziangh jienv weic bun meih mbuo nyei zeiv-fun haih duqv ziangh jienv. Tin-Hungh oix buatc I^saa^laa^en Mienh maiv dungx ginv dorngc, ginv ziangh hnangv, ginv ei Tin-Hungh nyei leiz zoux hnangv. Liuz aeqv, nduov, Tin-Hungh se daaih haih ceix fuqv bun ninh mbuo zeiv-fun. Se gorngv ninh mbuo ginv muangx deix leiz, mingh baaix ganh dauh mienv, mingh baaix ganh dauh zienh, nduov, ndorm muonz maiv hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, zoux hoic mienh, zoux mv baengh fim nor, ninh mbuo zungv zuqc zioux aqv, zuqc daic aqv. Daaih za'longc jienv haic. Mbuo ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, mbuo buatc taux mienh dongh wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv taaih Tin-Hungh, liuz aeqv, setv mueiz, ninh mbuo zungv zuqc zioux fih hnangv nyei oc. Mv baac mbuo dongh wuov duqv muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo gengh duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc oc. Se tov gorngv 10 diuh lingc nyei jauv nzunv zunv hnangv nor, bun jangx ganh dauh fin-saeng duqv maaih jangx aengx gorngv, porv bun mbuo duqv bieqc hnyouv gauh longx deix. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux oc, Tin-Hungh bun 10 diuh lingc taux I^saa^laa^en nyei baeqc fingx. Ih zanc hnoi yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac bun taux meih caux yie 10 diuh leiz-latc. Da'yietv diuh taux da'feix diuh se mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei buonc, nza'hmien buonc. Mbuo hnangv haaix nor yiem mbuo nyei buonc zoux taux Tin-Hungh. Liuz da'hmz taux da'10 diuh, mbuo hnangv haaix nor zoux bun mienh. Liuz fin-saeng gorngv nzunv zunv daaih benx i diuh, hnamv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc qaqv, nzengc za'eix, nzengc cong-mengh. Hnamv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc qaqv, nzengc za'eix, nzengc cong-mengh se nor, cuotv liuz naaiv dauh Tin-Hungh mv dungx zaangc ganh dauh Tin-Hungh. Maiv dungx la'guaih zoux ganh nyungc daaih, ganh nyungc zienh daaih baaix, mv gunv yiem lungh yiem ndau wuom-wuom nyei ganh nyungc-nyungc. Liuz maiv dungx la'guaih longc Tin-Hungh nyei mbuox gorngv ziqc zuiz Tin-Hungh. Yaac fih hnangv nyei longc fingx gong hnoi, fingx njiec, buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Naaiv se dongh hnamv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc qaqv, nzengc za'eix, nzengc cong-mengh. Hnangv nor, da'nyeic diuh ni hnamv mienh hnangv hnamv ganh. Yie zunh doz mbuo mienh oc, gorngv nor, hnamv mienh hnangv hnamv ganh, hnamv ganh hnangv hnamv mienh. Se gorngv mbuo hnamv ganh hnangv mienh, weic zuqc hnangv nor zoux, maiv dungx zoux doqc mienh, maiv dungx zoux hoic mienh, maiv dungx gorngv doqc mienh, maiv dungx pienx mienh, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx, maiv dungx pienx mienh, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv. Se dongh naaiv aqv. Orqc, ih muonz fin-saeng duqv dorh mbuo daaih juangc jienv mangc taux 10 diuh lingc. Mbuo ganh zueiz njiec zaah mangc gaax oc. Nqa'haav fin-saeng gorngv, meih oix duqv zipv fuqv fai? Zipv fuqv ei jienv zoux, meih ziouc duqv zipv fuqv aqv. Meih oix zuqc zioux fai? Mv dungx zoux ei, meih zuqc zioux aqv. Hnangv nor, bun meih ginv caux yie ginv, ginv oix zoux haaix nyungc. Zanc fin-saeng aac, fin-saeng oix ginv, oix ginv haaix nyungc? Oix ginv duqv zipv fuqv fai oix ginv duqv zioux oc? Oix nor juiz zanc fin-saeng koi dangh maiv. Oix ginv duqv fuqv duqv longc oc, saeng aac. O, hnangv nor aengx borqv jienv mingh mangc gaax, maaih deix nyungc oix ginv, oix hnangv nor ginv duqv zipv duqv fuqv duqv longc. Hnamv daaih mv maaih nyungc jaa, saeng aac. Saeng die gorngv duqv longx, yaac gorngv duqv yaauc, mbuo daaih mv zuqc jaa, jaa dangh aengx fin-saeng die nyei wuov njaaux aengx lunc mingh loh. Hnangv nor, fin-saeng zoux gorngv yietc norm nyungc zeiv duqv nyei fai? Se gorngv ok, fin-saeng nyei nza'hmien buonc aqv, nor mv zuqc jaa nyungc, mv baac fin-saeng nyei nza'hmien buonc, fin-saeng hnamv Tin-Hungh, fin-saeng hnangv haaix nor, hnangv haaix nor zoux weic fin-saeng nza'hmien buonc. Hnamv Tin-Hungh se mbuo zuqc jorm hnyouv, ndorm muonz jienh doqc Ging-Sou, daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong, jienh zoux leiz-baaix buoqc zaangc Ziouv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong, fongc horc dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv, dongh mbuo nyei maaih, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei banh zeic, zoux duqv nyungc zoux weic Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaic. Camv nzengc lorqc, camv haic lorqc. Gengh longx haic. Zuotc jienv zanc fin-saeng nyungc zoux oc, duqv zipv fuqv aqv. Liuz, jienv fuqv fin-saeng ni, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, hnangv haaix nor zoux, fin-saeng hnangv nor zoux. Laanh naaiv mbuo zuqc bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei qaqv lorqc. Mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, yaac ndau wuov maaih hnyouv hnamv mienh. Hnangv gorngv maaih i bung orqc, ndau wuov mbuo caux Tin-Hungh yaac caux mienh i bung. Se gorngv mbuo horpc nor, haiz duqv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei loqc camv, ninh mv duqv zioux la'haaix. Za'gengh buatc aqc nyei, mbuo zuiz-mienh naaiv gengh aqc nyei. Nor mbuo ganh tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo. Mv baac yietc nyungc nor laah, yietc nyungc nor mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu tengx mbuo zoux ziex nyungc ziangx nzengc mbuo nyei maengc naaiv. zengc mbuo zoux ziex nyungc ziangx nzengc, mbuo gengh laengz zingh Ziouv Yesu. Ziouv Yesu tengx dongh mbuo zoux mv duqv nyei jauv, Ziouv Yesu tengx mbuo tiuv mbuo maengc, tiuv mbuo nyei fiem-fingx, tiuv ziex nyungc. Ziouv Yesu tengx mbuo, mbuo zuqc bangc Ziouv Yesu nyei Singx Lingh. Singx Lingh bangc, Singx Lingh haih tengx mbuo haih zoux duqv deix dorngx horpc. Ziouc nor mbuo zuiz-mienh naaic za'gengh haiz gengh aqc nyei oc, aqc nyei. Nzunc baav naaic mbuo yiem naaiv norm baamh gen naaic buatc ziex nyungc hnangv janx-fin-saeng gorngv nor, buatc ziex nyungc yiem naaiv daaih haih baeng mbuo nyei, baeng mbuo haih nduov mbuo, mbuo haih leih go Tin-Hungh, yaac mangc maiv faaux mueic mienh muoz, yaac mueic jieqv mienh naaiv ga'naaiv la'haaix. Maaih ziex nyungc naaic mbuo yiem jienv mbuo nyei orqv sin nyei, mbuo hnyouv orqv nyei fai mbuo sin orqv nyei sin gengh aqc nyei. Mbuo zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv se maaih i bung oc, mbuo Tin-Hungh aengx caux mienh. Yie hnamv daaih se gorngv mbuo yietc dauh mienh naaiv horpc caux Tin-Hungh aengx horpc caux mienh nor, nzoih lorqc, nzoih. Wuov, meih mv zoux ndeic nor, meih mv zoux ndeic nor, mv mingh nyanc mienh nyei ndeic geh. Meih mv maaih ndeic nor, mv nyanc mienh nyei ndeic geh. Weic zuqc hnangv Ging-Sou gorngv naaic, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Nzunc baav mbuo gorngv, o, hnamv mienh hnangv hnamv ganh naaic hnangv nor, oix zuqc maaih 100 mbaatv, oix zuqc bun 50 norm mbaatv mienh fai mbuo longc 50 norm mbaatv. Se gorngv mbuo hnamv, mbuo zorqv mingh caeqv naaiv deix Ging-Sou daaih mangc oc, weic zuqc Ging-Sou gorngv hnamv mienh hnangv hnamv ganh, duqv longx, duqv 10 norm mbaatv, mbuo zuqc bun biaa norm mbaatv mienh, liuz mbuo longc biaa norm mbaatv fai? Hnamv daaih naaiv, meih baamh mienh mbuo maiv haaix dauh haih zoux hnangv naaic. Mv baac gorngv mbuo aengx nzuonx mingh hnangv a'jang yaac hungh saeng gorngv nor, mbuo daaih gaengh nzuonx mingh mangc taux Ging-Sou gorngv nyei dongh gorngv hnamv mienh hnangv hnamv ganh naaic, da'yietv, mbuo maiv dungx daix mienh, maiv dungx hienx mienh nyei auv, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx, maiv dungx nyauv zuqc mienh, maiv dungx guei zuqc mienh, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei ndeic, mienh nyei jai, mienh nyei dungz, mienh nyei wuov naaiv. Se dongh naaic hnamv mienh se mv dungx mingh zoux bun mienh la'nyauv, la'nyauv mienh. Mv baac zanc-zanc mingh taux yiem naaiv Taiv deic yaac fih hnangv nyei, mingh taux haaix Janx-Zei deic-bung yaac fih hnangv nyei. Weic zuqc zinh ndaangc mv nangc zoux ndeic nor, mv nangc haiz maaih ndeic nzaeng ndeic nyei jauv, mv baac ih zanc nor haiz weic zuqc zuangx ndeic zuangx ndiangx camv nor, fin-saeng aac, dauh mv baac aengx nyanc nyei, daaih zoux jienv fin-saeng mv baac aengx nyanc nyei wuov deix gen. Hnangv naaic nor, mbuo mv duqv zoux ei naaiv deix Ging-Sou nyei leiz-latc gorngv hnamv mienh hnangv hnamv ganh. Hnamv mienh hnangv hnamv ganh. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc. Hnangv yaac fu fin-saeng gorngv nor, mbuo oix duqv zipv fuqv fai? Nzunc baav mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo haih duqv hingh nyei lorqc, duqv hingh nyei. Mv baac yiem Tin-Hungh nza'hmien meih ndortv nzengc oc, meih ndortv, meih nyei zingh nyeic, meih nyei fuqv bungx ndortv, meih mv duqv zipv aqv. Se gorngv mbuo maiv ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux jiu-baang doic, yaac zeiz fai mv zeiz, mv zeiz gorngv yiem jiu-baang doic gu'nyuoz hnangv. Ga'nyiec nyei mienh mv baac mbuo mv oix mingh pienx mienh aqv. Mienh nyei 100 ndortv ndau mbuo zungv haiz siou daaih mbuo zungv oix longc. Mv zeiz gorngv mienh nyei ga'naaiv ndortv, mienh nyei nzuqc ndortv ndau norm jauv, mienh nyei porng ndortv norm jauv, siou jienv sekv-sekv fingx mbueiz nyei maiv doic, aengx zorqv daaih, aengx dangh maiv doic mienh buatc fai mv oix bun nzunc, mv zeiz hnangv naaic nyei. Mienh nyei ga'naaiv ndortv ndau jauv-hlen naaic mbuo zuqc oix ndortv ndeic ndortv jauv, liuz nzuqc porng mbuo zuqc oix nzaaux daaih aengx fungx nzuonx lorz Ziouv wuov nyei aqv. Mv zeiz oix lorz qangx mingh pienx mienh nyei, mv gunv liangx-ndeic, ga'naaiv, jai dungz, haaix nyungc yietc zeiz, haaix nyungc yietc zeiz. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv, tengx jienv mbuo, orqc, bun mbuo benx dongh wuov oix duqv zipv fuqv nyei mienh hnangv yie fuqv fin-saeng gorngv nor, mv zeiz oix duqv zipv zioux nyei waac. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, tengx jienv mbuo, bun mbuo haih maaih qaqv maaih cong-mengh. Liuz, dangh hnangv fin-saeng, yie jaan dien liuz nor, dangh tov yie fuqv fin-saeng tengx dau deix. Mbuo buatc mv nziemc 10 diuh leiz-latc naaiv gorngv taux hnamv, oc, gorngv taux hnamv. Da'yietv mbuo hnamv Tin-Hungh, da'nyeic mbuo hnamv mienh. Yie buatc hnangv nor mbaih aqv. Liuz naaiv da'faam hnamv ganh, hnamv nzengc Tin-Hungh, hnamv nzengc hnyouv la'haaix. Liuz naaiv da'nyeic hnamv se hnamv dieh dauh, oc, hnamv mienh ganh hnangv ganh nor. Mbuo hnamv mbuo naaic benx da'faam mi'aqv. Liuz naaiv, naaic gaax laai, laai, meih hnamv yie benx da'nyeic dauh fai? Fai meih haaix nor hnamv? Meih yie naaic gaax meih. Yie hiuv duqv da'yietv meih hnamv Tin-Hungh nor horpc lorqc, da'yietv hnamv Tin-Hungh. Mv baac da'nyeic nor, meih hnamv yie fai hnamv meih ganh gauh camv deix? Yie hnamv yie ganh gauh camv. Mienh gorngv wuov, se gorngv Ging-Sou gorngv wuov, hnamv ganh dauh hnangv ganh hnamv ganh nor. Mienh beiv gorngv, se gorngv dauh taanx yiem jienv meih buoqc zaangc orn nor, meih patv mienh nyei ndaangc fai patv meih ndaangc nyei, norm dauh taanx aqv. Meih patv mienh nyei dauh taanx ndortv fai patv meih ganh ndortv ndaangc. Nzunc baav naaiv benx gengh haiz aqc nyei. Mv baac mbuo buatc Ging-Sou mbaih nyei hnamv nor, ziepc diuh lingc naaic nor, se gorngv mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv nor, da'yietv hnamv Tin-Hungh, da'nyeic hnamv mienh, da'faam hnamv ganh. Buatc Tin-Hungh, Yesu naaic, Yesu mbaih nyei waac, za'gengh buatc longx haic. Tipv deix mbuo naaiv oc laah. Nor meih hnamv yie gauh camv hnamv meih fai meih hnamv meih gauh camv hnamv yie laeh nor naaic? Yie hnamv fih ndongc nyei oc laah, yie hnamv fih ndongc nyei. Nor bun yietc fuqv fin-saeng nzutv zunv setv mueiz mangc gaax. Yie mv sienx naaic, yie mv sienx ninh gorngv ninh. Koi da'maaih oc yietc fuqv fin-saeng. Gaeqv fin-saeng gorngv taux wuov patv dauh taanx mingh wuov ndaangc fai patv lorz ganh, patv jiex ga'hlen dongh maaih mienh nyei dorngx. Yie mbuo yiem America deic-bung oc, America janx naaic ninh mbuo fietv biouv, fietv ndoih fai fietv hnyouv naaic ninh mbuo fietv daaih lorz mbuo, nanv jienv fietv daaih lorz mbuo oc. Nanv zuqc naaic ninh mbuo dorh zuqc hmien daaih fietv, hnangv fietv daaih lorz mbuo bung. Aengx gorngv mbuo fietv ninh bung naaic daaih ninh haih zuqc mienh. Hnangv buatc mbuo Janx-America naaic fietv biouv la'haaix naaic ninh mbuo fietv daaih lorz mbuo bung. Hnangv nor, haiz mv mbienc nyei deix lorqc, yie zuqc zuotc. Ganh zoux hnyouv hnangv nor, ninh mbuo ganh zuqc hec mbuo fietv mingh wuov ndaangc daaih haih zuqc mienh mun haic. Zuqc mbuo gauh longx zuqc mienh. Benx longx nyei nyungc zeiv oc. Nduov laengz zingh kaeqv fin-saeng naaic taux naaic nduov bun mbuo buatc taux mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor se mbuo eix leiz se daaih mbuo bun hiuv duqv dauh dauh gorngv mbuo hnamv ganh camv haic lorqc. Mbuo ganh daaih hnamv ganh gauh camv, mv baac bun mbuo aengx jangx taux gorngv mbuo zungv haih zuqc hnamv mbuo ganh, mbuo zungv zuqc goux mbuo ganh ndongc naaiv, mbuo zungv zuqc nduov wuov beu mbuo ganh gorngv haaix dauh zoux hnyouv bun mbuo naaic mbuo zungv mun gorx, mbuo zungv diemv duqv naaic, mbuo zuqc jangx taux ganh dauh nyei. Liuz aeqv, mv dungx bun ganh dauh zuqc mun. Aeqv, lengc jeiv nyei mienh zuqc mun laaix mbuo ganh naaic, laaix yie naaic, bun yie nduov wuov bun mienh mun hnyouv, bun mienh nduov wuov zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh laaix yie mingh nimc mingh ga'naaiv, bun mienh zuqc mun hnyouv laaix yie mingh hienx mienh nyei auv la'haaix naaic, nduov wuov gengh benx nduov wuov mv zieqv leiz nyei, mv jangx taux benx douh ganh gorx, nduov wuov mv jangx taux mbuo ganh nza'hmien buonc, mbuo zungv ndongc naaic kouv ndongc naaic aqc, zoux bun mbuo zoux jaav zorng-zengx hoic mbuo, mbuo zungv ndongc naaic kouv, mbuo zuqc hnyouv zuqc aengx mingh zoux hoic mienh hnangv nor. Tin-Hungh nyei mienh baengh fim nyei hnangv nor. Nduov wuov gengh hnangv naaic gorngv, maaih deix gorngv nduov wuov, o, mbuo sienx Yesu daaih, ih zanc mbuo yiem jienv nduov wuov en nyei ziangh hoc, mbuo mv zeiz bangc leiz-latc, nduov wuov, mbuo mv zeiz duqv njoux weic leiz-latc. Zeiz nyei lorqc, mbuo mv zeiz duqv njoux weic leiz-latc, mbuo duqv njoux weic Yesu daaih daic weic mbuo zinh ndaangc jaax. Mv baac zieqv Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh, zieqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh aeqv, mbuo ndongc naaiv maaih zuiz, Tin-Hungh zungv guangc bun mbuo, Tin-Hungh zungv zoux hnyouv doqc bun mbuo, zoux hnyouv mbuo mingh zoux bun ganh dauh nyei, zoux hnyouv mbuo mingh zoux bun Tin-Hungh, mbuo zoux hnyouv mbuo mingh zoux bun ganh dauh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, liuz hnamv ganh dauh, hnamv ganh nor, hnangv nor hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yaac bun fin-saeng duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc ih muonz Ging-Sou. Tin-Hungh bun taux 10 diuh leiz-latc bun taux I^saa^laa^en Mienh ih jaax hnoi, dongh mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac duqv zipv fih hnangv nyei oc. Hnangv naaic nor, tov ninh ganh tengx jienv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo haih maaih Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv oc, bun mbuo haih maaih Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun mbuo haih zuangv Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv hnamv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc qaqv, nzengc zeix, nzengc congx-mengh muangx Zaangc Diex. Liuz Ziouv Yesu yaac hnamv mienh, hnangv hnamv ganh. Ziouv Yesu hnamv mienh gauh camv hnamv ganh, zoux nyungc zeiv bun mbuo duqv buatc. Liuz nqa'haav setv mueiz Ziouv Yesu duqv zipv hnyungv, Zaangc Diex bou Yesu faaux. Fih hnangv nyei, meih caux yie tov Tin-Hungh ganh tengx jienv zuotc Yesu nyei nyungc zeiv. Mv zeiz zuotc yietc fuqv fin-saeng, mv zeiz zuotc gaeqv fuqv fin-saeng, mv zeiz zuotc zanc fin fin-saeng, mv zeiz zuotc lai-jiem fin-saeng, mv baac zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv. Weic zuqc gorngv mbuo zuotc baamh mienh nyei nor, mbuo daaih haaix dauh yaac haih ndortv hnyouv, weic zuqc nzunc baav mbuo baamh mienh oc, yietc fuqv fin-saeng yaac nzunc baav haih qiex jiez, zanc fin fin-saeng yaac haih qiex jiez, haih hemx yie yaac nzunc baav haih qiex jiez, gaeqv fuqv fin-saeng mv baac haih qiex jiez. Mv baac mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv. Ziouv Yesu benx longx jiex nyei nyungc zeiv bun meih caux yie duqv zuotc ei jienv. Mbuo haih duqv zipv fuqv ziangx se gorngv mbuo ei jienv Ziouv Yesu. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, tengx jienv mbuo oc, bun mbuo haih juangc jienv aengx zipv daaih liuz, mv zeiz guangc oc, zipv daaih liuz, I^saa^laa^en Mienh zipv daaih ninh mbuo zoux ei, ninh mbuo duqv zipv fuqv. Meih caux yie ih muonz mbuo duqv zipv daaih, mv zeiz zipv daaih muangx liuz guangc, mv baac zipv daaih zoux ei jienv, zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac, zoux ei jienv naaiv deix 10 diuh nyei lingc, 10 diuh nyei leiz-latc. Tov Tin-Hungh tengx jienv meih caux yie oc, bun mbuo haih zoux duqv oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc mienh muoz gorx-youz dorh muoz, jangx setv mueiz buatc dauh youz duqv fiev daaih gorngv tov daux gaux weic, tov daux gaux weic naaiv Zanc Fin fin-saeng aac, nor tov Zanc Fin fin-saeng setv mueiz tov fin-saeng daux gaux weic liuz, daux gaux weic naaiv deix mienh, maiv dauh mienh muoz liuz caux jienv laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo nyei Ging-Sou nyei waac ih muonz oc. Haiz gorngv naaiv dauh ninh gorngv heuc longc linh, lingh butv, ninh siang-sienx oc. Naaiv biauv mienh ninh mbuo siang-sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, ninh mbuo heuc longc linh liuz ninh butv hnyouv huaang baengc oc, yiem Haac Nzang Saengv nor oc. Jiex buatc naaiv dauh ninh duqv fiev daaih. Liuz ganh dauh aengx buatc deix haaix dauh nyei fai? Ganh dauh maaih haaix dauh nyei fai? Buatc mienh fiev daaih camv nyei, mv baac gorngv taux daux gaux weic naaiv buatc mv nangc maaih, mv maaih haaix dauh, mv baac haaix dauh fiev daaih camv dauh ih naaiv nyei. Mv baac laah tov daux gaux weic deix ndau wuov dauh Liuz Lakv oc. Yie buatc ninh gapv fangx caux ninh nyei sieqv lorqc doqc sou dorng, doqc sou ndau wuov domh horqc dorngh dorng daaih. Naaiv buatc ninh gapv fangx, yie buatc ninh kouv nyei, buatc ninh kouv nyei nor se hnamv daaih ninh nyei baengc taux ninh ndau wuov, ninh hiuv ga'naaiv baengc nor ndau wuov daix forqv daix jauv orqc. Tengx daux gaux weic deix, ninh buatc ninh kouv nyei, daux gaux weic deix dorh Liuz Lakv oc. Ninh yietc dauh hnamv Tin-Hungh yaac hnamv haic mbuo dienx taaih, ninh yaac yiem naaiv nyei lorqc. Liuz caux jienv ninh a'hneiv oc, ninh sieqv duqv doqc dorng, domh horqc dorngh duqv zoux ndie-sai muic oc. Hnangv naaic caux jienv a'hneiv haic oc, yiem Mae Faa Luangc University oc, yiem มหาลัยแม่ฟ้าหลวง gengh caux jienv a'hneiv haic oc. Nor liuz ih zanc naaiv liemh zeih aengx maaih dauh fiev daaih gorngv, laengz zingh haic yietc zungv fin-saeng mbuo oc. Tov daux gaux weic jienv yie mbuo heuc Betv Orn oc. Yie nyei mbuox heuc Betv Orn. Daux gaux weic nyungc beiv hiuv mv baac Tin-Hungh hiuv nyei oc. Nor, nor juix norm ziangh hoc oc, juix norm ziangh hoc bun Zanc Fin fin-saeng tov daux gaux weic a'jang wuov longc linh caux jienv naaiv dauh Betv Orn oc, heuc Betv Orn. Tov Tin-Hungh ganh tengx. Caux dorh Liuz Lakv caux jienv oc, laah, dorh Liuz Lakv. Caux dorh Liuz Lakv oc. Jiem Li yaac nduov heuc daux gaux oc, mv hiuv benx hnyouv mv baac hnamv daaih deix gorn naaiv gorn naaiv jaaiv mun. Jiem Li, Jiem Li, Fin, Jiem Fin daaih, Jiem Fin. Jiem Fin Li. Jiem Fin oc. Zeiz nyei oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo muonz maaih lengc jeiv nyei qangx duqv yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, duqv njoux fuqv saeng die, njaaux taux 10 diuh lingc dongh Tin-Hungh bun njiec taux I^saa^laa^en Mienh. Mv deix 10 diuh lingc weic mv zeiz kungx I^saa^laa^en Mienh oix zuqc hoqc yaac ei jienv zoux hnangv. Ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv lungh ndiev yie mbuo mouz dauh yietc zungv dongh Ziouv meih zueiz mbuo nzuonx daaih, mbuo yaac oix zuqc ei jienv zoux. Za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnamv Ziouv, yie mbuo yaac oix zuqc hnamv mienh. Ninh duqv gorngv hnamv Ziouv yaac mv zeiz hungh haic hnamv Ziouv, hnamv mienh mv zeiz hungh haic hnamv mienh. Yie mbuo zuqc kaux Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, kaux Ziouv nyei qaqv weic nzie jienv yie mbuo, bun mbuo yiem naaiv seix zaangc bun mbuo zoux duqv haaix nyungc kuv sic, mbuo zuqc zoux jienv mingh weic bun Ziouv nyei mbuo duqv njang-laangh. Ziouv aac, norm hnoi qangx mbuo juangc jienv daux gaux, Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv zanc dongh wuov daaih Jiem Lingh ninh benx butv baengc, dongh ninh sin zaangc mangc siang fai maaih nyungc baengc Ziouv Tin-Hungh meih hiuv nzengc. Ziouv ganh tengx jienv nor zorc longx bun ninh nyei baengc, dongh ninh coqv duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv gaengh lauh fai. Tov Ziouv ganh tengx jienv bun ninh haih jorm hnyouv, norm muonz ziepc zuoqv weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yaac tengx jienv ninh dongh ninh buangh zuqc coqv siang-sienx daaih mv gaengh mengh baeqc. Ziouv Tin-Hungh ganh dorh ninh yietc hnoi yietc hnoi hiuv Ziouv longx jienv ninh wuov dauh. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv nor dorh liuz dongh wuov Langv ninh nyei fu'jueiv doqc sou yiem dongh Ging-Sou dorngx cuotv daaih, norm dorngx daaih mbuo caux jienv ninh a'hneiv yaac caux jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv njiec lungh hmuangv doic. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv dongh dauh Betv Orn, ninh benx butv dongh wuov, hiuv duqv ninh butv nyei nyungc baengc maaih ninh gorngv cuotv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor dongh maaih nyungc baengc ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh meih hiuv nyei, mbuo hiuv Ziouv meih hiuv nzengc nyei. Tov Ziouv ganh tengx jienv nor zorc longx nyei baengc. Dongh ninh maaih nyungc baengc Ziouv tengx zorc longx, Ziouv tengx benx orn hnyouv nyei Ziouv yaac tengx ninh duqv hingh jiex deix yietc zungv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh aengx tengx jienv dongh ih muonz dongh mbuo gapv doic juangc jienv nor bun mbuo maaih deix hiuv duqv gorngv maaih camv dauh ninh mbuo qiemx zuqc nyei ninh mbuo mv gorngv cuotv, dongh maaih camv dauh nyei dongh ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh meih hiuv nzengc. Ziouv ganh tengx ninh mbuo oc. Ziouv aac, meih mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou jiex daaih se nzengc mba'naaiv aqv. Yie mbuo yaac dingc ih kuonx aqv. Tov Ziouv ceix fuqv njiec bun yietc zungv dongh juangc jienv muangx yiem Iu-Mienh dienx taaih, bun ninh mbuo jorm hnyouv ziepc zuoqv duqv Ziouv nyei waac daaih benx orn hnyouv, bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv, bun ninh mbuo yaac gan longx Ziouv Tin-Hungh camv faaux. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Nor se laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh yie fuqv fin-saeng oc. Ih muonz duqv dorh jienv mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc. Yesu gorngv taux hnamv Tin-Hungh zuqc hnamv ganh, hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh, hnamv ganh nor. Laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh fin-saeng, yaac laengz zingh nduov wuov Lai oc. Laengz zingh nduov wuov Zanc-Fin fin-saeng, fin-saeng tengx jienv. Laengz zingh Kaeqv saeng oc. Naaiv ih muonz se, ih muonz mbuo se njiec nzengc mbuo naaiv oc. Tin-Hungh ceix fuqv mienh mbuo yietc zungv nyei naaiv caux jienv corc caux naaiv yiem camv laanh nyei naaiv. Se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Dieh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Hnangv nor laaih zanc hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz oc. Hnangv nor oc, mienh muoz. Baengh orn oc. Baengh orn.